Kito selamat berziarah ka Lunang Selaut pulang pergi, tibo di rumah jam 10 malam. Malam bek lah tibo rumah, Lala, kama Lala? Oh, cebo kok dek Lala tadi tu. Baik. Bapak Ibu, induak dunsanak, umumnyo seluruh jamaah yang berhadir di Musajik Nurul Baka, Kajai Pisik. Kito menyadari iduik ka batuka jo mati. Dunia ini ka batuka jo akhirat. Lai picayo dunsanak? Awak kini lai iduik, pasti mati. Awak kini di ateh dunia, pasti pindah ka akhirat. Jadi, ado duo tugeh awak. Nan partamo, untuak dunia. Muko tu duo PA dek, aman anak ustaz. Nan partamo, tugeh awak untuak dunia. Ko mah untuak dunia, kok pungguang nan ka basaok, kok paruik nan ka barisi, kok rasaki nan ka dicari, iko namonyo untuak dunia ni, Uni Des. Ni tiraye nama e. Iyo rumah sakik anak Uni. Induak e ndak. Cucu tu je surang rumah sakiknyo. Iyo. Lah pandai pai rumah sakik surang. Jo induak e gai. Tu muko didoaan tadi tu. Nah, jadi kini untuak di dunia, kini wak cari. Untuak di akhirat, di akhirat lah wak cari apo kini? Nah, cubo wak ikia. Di akhirat tu awak salamo-lamo e. Bararibu tahun tu, Ngku, labiah satriliun ribu tahun. Pokoknyo di akhirat tu salamo e. Lai picayo? Oi, urang lai picayo? Awak lo di ari e. Ah, cubolah, ndak imposibel tu, Mam, ndak berlawanan tu, Man. Salamo-lamo e wak di akhirat, untuak mancari di dunia kini. Di dunia sangijaunyo. Ko bara lina tingga lah bara umua ndeh kini? 200 bara? 22 bara? Awak lo nan di ari e. Di ari e kan ado, wah. Lah 72 umua ndeh. Ah, lai ka talok gak 3 tahun ni tu. Talok. Ah, 75. Atak ana 8 tahun lai. Untuak di dunia, kini lo dicari. Untuak akhirat, kini lo dicari. Ah, cubo wak pikia. Di dunia tingga 10 tahun nyo. Mode ambo ko, ha. Kan mudo pado ande-ande ko nyo. Paliang-paliang, kalau manuruik ambo raso-raso nangok ambo kini, ha. Ah, paliang-paliang 100 tahun lai mati ambo ni. Tu baa galak awak. Mati ambo capek ni, sanang ati awak. Sia mambuek aia manggalagak ko. Di kawan akan cucu anak ambo tu. Ah, iyo tu. Ah, masuak capek. Kami kini lah batuka posisi duduak lai. Bisuak urang tibo ari jamaik cek lai tacengang, ko bako ka muko juo angko nyo, sandal kang. Manga sudah pintu tu, nan doa panuan dulu ah. Oh, ma nampak di sabaleh tonggak. Ah, ko induak dunsanak. Kito harus bapikia lai. Baa gati tu, ha, untuak salamo-lamo e di akhirat, ah, kini wak cari ka. Samantaro wak kini singijau lai iduiknyo. Santa lai nyo, ah, sado dicari siko wak. Ka minantu kini juo, ka mambuek umah kini juo, ka manyakolah anak kini juo, ka baladang sawit kini juo, ka baladang karet kini juo, ka baladang lobak kini juo, baladang jaguang kini juo. Ado urang nampak dek awak lah mati baladang jaguang? Uni baa ndak digambah-gambah palak uni, antah den nanti lah, lah mati den gambah. Alang ko bondo, cek urang. Ah, mukasuik tu alang bondo tu. Galang kau ko apo gilo je? Sia nan maraso itu nan gilo tu. Ado nan maraso gilo? Ah, berarti ndak ado kanai tu. Ande ko, ah. Ndak amuah gai pai ziarah. Ndak talok doh awak doh Ngku, gigi wak ndak cukuik lai doh, kecek. Kecek kok jo gigi bajalan ko lah. Alhamdulillah, barakaik yakin, eh. Barakaik yakin, eh. Alai salamaik je pulang baliak, kali salamaik je, je nak. Ado tajatuah-jatuah, eh, neh. Ado tasungkua-sungkua, eh. Tambah gadang galak itu basiko ampak awaknyo. Ande, ciek lai banyak pai basiko ampak, ni cukuik 12 urang, 10 urang. 10 urang je kan? Lai 13, 12 je mah. Eh? 15. 15 je imam dah. Imam anak bawang aja kok. Ah, lah lihat. Bapak Ibu induk dunsanak yang berhormati, jadi persoalannyo kini kalau awak lah tahu bahwa di dunia ko sagalo-galo ka dicari, pandailah mambagi wakatu. Jan diopor ka dunia sadolah. Eh, labiah wakatu ko nak. Kadang kaji ko kalau lah suah model ko deh jo, ndak tagaso. Ndak tagaso tu lah sajam je. Samo jo mangaji malam ko di anu, di Solok. Solok Kabun Teh tu nah. Namo kampuang sinan tu Sungai Nanam. Ndak dikana lah jam 11 lagi. Awak 3 jam ka Piaman ko, ha? Alah, ilaha illallah. Nah, ulang baliak. Jadi, kalau awak lah tahu bahwa sado ka dicari, pandai mambagi wakatu. Ado tigo nan ka diisi. Nan partamo, kapalo. Nan kaduo, dado. Nan katigo, di bawah dado tu apo namo tu lai? Lam, lum, tum. Ah, namonyo lambuang namonyo tu. Tumbuang namonyo lambuang. Lumbuang. Alam namonyo siko ye. Ndak lum doh. Ado Piaman lumbuang namonyo. Siko lambuang namonyo kan? Iyo nak? Ah, lambuang. Di kalau kapalo, ah, ko kini diisi ko. Kalau dado, kini diisi ko. Kalau lambuang awak, ah, tu beko rumah, tu nasi, tu sumareh. Tapi kalau ndak seimbang, lambuang wak je wak isi, dado ndak baisi, kapalo ndak baisi, gedang wak de je. Ndak stabil. Ah, mangko awak mamikia apo nan ka baisi pauiknyo. Ndak awak pikia doh apo nan ka awak bao ka akhirat. Malang indak dapek ditulak. Mujua indak dapek digayah. Kadang-kadang, kadang-kadang indak disangko, indak disingajo, indak pernah terlintas di pangana awak doh dunsanak. Tibo mennyo. Tibo men. Ndak haid ko doh. Tuan de urang Lubuak Basuang yo pakai men ngecek. Ko urang Basuang lah. Urang Basuang, urang Lubuak Indo pakai men. Ah, men lah tibo nyo maleh lo eh. Alah. Ah. Tibo sajo nan mananam mancabuik. Tibo sajo nan mampunyo manjapuik. Ah, ka dayo di badan kito. Oi, aden nak cameh ko tibo malaikat mauik den pulai den ado ko. Aden suruah je manjapuik ampulai den. Den agiahan je ampulai den ke. Pado den mati, di ampulai den mati, den bisa balaki ciek lai. Bisa mode tu? Kok bisa mode tu, nan ma nan rancak ampulai wak mati pado awak? Rancak ampulai. Alah, nampak isi ati urang induak pado awak tu. Ah, dialah awak mati. Rasanyo lai iduik eh. Eh, jahek-jahek urang siko eh. Samo mati payah lo lah pai ngajuan eh. Kaduo je nan ma nan ka dikubuan. Ha. Lah jelas, lah yakin, lah percaya bahwa kita akan berpulang ke rahmatullah. Kiroe lah awak pareso-pareso. Jago pagi jam bara tadi? Jam 5, 5.30, Kini lah jam 10 ari, lah jam 9 ari. Lah bara jam wak iduik tu? 7, 8, 9. Barati alah 15 jam. Lah 15 jam wak iduik, cubo bagi. Lah 15 jam tu lai bara nan untuak di dunia, lai bara nan untuak ka akhirat. Cubo uni, Ni Des, Ni Nui. Uni manggaleh sate. Abih sate tu agak 200 cucuak sahari, misalan contoh. Lai bara cucuak nan basadakahan? Ndak ado doh. Nan basadakahan bukan jua bali, mau tanyoan. Ayo, masuak tu, termasuk tu. Cubo sakali-sakali lalu pakiah diimbau. Diak, pakiah, marilah. Ah, tu ni, ah, duduaklah. Diagiahan sate tu ke. Caliak dagiang-dagiang ni ndak mungkin ka tajua. Nan galeh ni. Itu dah diadoan ambo tu nyo. Kalau ambo, mungkin lah ka jaleh tu dah caliak nan canca sagalo ni di ambo je kan. Sak tuangku, kalau ndak aku tibo dengan pakiah lah. Ah, limo kali baliak-baliak dah kan, nampak galeh sajo. Ah, ado nan tangga ciek dicucuak. Ah. 200 cucuak. Tajua 2.000 sacucuak. Nan duo cucuak, nan tigo cucuak, duo tu, apo bahaso sate tu? Sacucuak, satu, sa namo tu? Satua. Sacucuak. Ah, 200 cucuak, wak jua, manimo pitih e untuak dunia. Nan duo cucuak atau tigo tusuak atau ampek tusuak, itu nan ka dibawo ka akhirat. Cubo wak pikia. Ulang liak, ma nan lamo wak di dunia pado di akhirat? Oi, ma nan lamo dunia pado di akhirat? Baa kok untuak di akhirat tu sangenek? Ambo bausaho, sagalo razaki, sagalo nan ado, ambo usahoan mambaok ka akhirat. Ambo dikasih oleh Allah anak tujuah urang, limo perempuan, duo lelaki. Ambo usaho untuak akhirat sadolah. Tigo lah masuak pondok pesantren. Bisuak tamaik ciek lai, bo masuak pesantren. Seluruhnya ambo agendakan untuak akhirat. Kalau anak awak di pondok pesantren, imam ko dulu ko 4 tahun pesantren ko. Tapi nyo hebat, capek tamaik e. Ndak di Batang Kabuang ko ni, di Padang ko, Buya Idris, ulama guru e ko. Buya Idris ningga tahu, Mam? Lai tahu, Mam, kan? Ah, Buya Idris tu dunsanak inyiak Ungku Saliah tu, Mam. Ndak sumbarang urang tu doh. Ado hubungan keluarga jo inyiak Ungku Saliah. Ya, ah, tu guru baliau ko. Ndak salah awak manjadikan inyo imam siko doh. Memang inyo dari pesantren. Ndak dari abal-abal tu lah. Ndak dari urang-urang ka sawah maempo jawi tu lah. Maempo jawi awak kadang tajua jawi urang kan awak. Payah awak deh. Payah awak kalau karo awak deh. Tahu jadi jualan jawi urang nak. Ah, den malampang batamu lu urang siko, nak ka Talok den malampang tu. Sabab nyo batamu urang sumando siko. Urang sumando sia ka malampang. Lah salah nah tu aniang juo siko nyo tahu. Eh, sagan awak sumando, awak nu sumando si anu mah. Ndak ado sumando, sumando si anu, si anu tu kan siko. Kalau ambo ndak, nyo anak mamak kontan ambo, sudah amak ambo lahia, ayah lahia lai. Labiah darah amak ambo, ah, ayah lai. Jadi darah e jo darah amak ambo samo ko. Jo darah ambo indak. Beda e, karano ambo dari ayah ambo lo. Kalau darah nyo samo jo darah amak ambo, sabab nyo darah dari ayah e. Ayah e tu sayah sainduak jo induak ambo. Ah, kontan e ko jo ambo. Ah, bisa dilampang je. Telepon jo urang ko, ah, kaba, ko adiak ungku lah manjua jawi urang, ado lapak e dari jauah. Antu deh, deh, mame, mame lah. Ndak talok dengan siko malampang, waden malampang amai. Nah, itu kan bahaso e sabananyo tu nye. Nah, lah, ulang baliak induak dunsanak. Uni apo ni galak-galakan? Kini ndak ado lo jawi nan. Kini ndak jawi lo awak. Galak ni. Lai pai uni ziarah tanggo. Uni tu nan lai nampak demo samo rumah dusunnya. Iyo uni pai samo uni, uni ah, ambo tantu namo e demo tu. Ambo lah bauni je nye. Iyo pai uni, uni tu pai tu kan? Samo uni, sia namo uni, anu ko, uni dusun ko. Tu ambo tanyo ka si Sen, sia namo cak tu? Unisar. Sarnita dalam WA nampak namo-namo. Awak takuik urang ko ilang jo. Dimintak nomor HP, kiro lai ndak do ilang eh. Bocaliak nyo kalau WA tu kan, kalau lah terdeteksi tu kan, kalau di Google tu kan basuo namo urang langsuang dek nyo. Gitu. Liek lu disimpan tampak namo dek awak. Nah, ulang baliak. Jadi, ingin dunsanak yang bahormati. Awak jo mano? Ko lah kalah manyasak, wah. Kalau ado tadi ka surang tingga baduo batigo tu, ah, ndak basuruah deh tu. Ah, ko minggu katibo ndak basuruah deh tu deh. Andai buek nomor ndai, wah. Ko ndai kan tuo duo apa? Oi, ang jan unyi-unyi jo ko ndak? Tapi duo ko jan unyi-unyi jo ndak, ah? Oh, ang lah no sanda. Ko lah malu awak lah, anak-anak ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10, 11 kakaraknyo. Anak awak, ah, ko, wak ambo ko dakek ayah tu nang ni. Nan dak gadang lo nyampe, anak bunsu ah. Tadi lah dari ada ayah je. Eh, gangan sunguik itu ada ya, ya. Lah, Bapak Ibu, induak dunsanak, jamaah wirid Masjid Nur Baka, KJPC Manggopoh, Kabupaten Agam. Lah, alah wak pikia tu, Tuangku, ah. Di dunia, awak jak lalok sampai lalok ado kegiatan. Kalau andai lah tu tuo gak tibo pampaliang, kok ado kuliliang umah nan ka digambah sangenek-sangenek, pinang nan ka dicukiu gak ciek jo duo, eh. Kok sawit, mamanen sawit talok, ndak kan? Pinang ndak lo ado doh. Mujua tu. Sawit ndak lo ado doh. Ha, sawit lah, eh. Ancak sawit tu lai limo piti, yo, artinyo pamanen urang. Ah, cubolah, sakali panen, kalau lai awak dapek kini sawit ka lah 14 sakilonyo ka bara. Bara baru. 12 satangah sakilo baru. Ah, kalau dapek awak piti 500 ribu, sajuta, tolong sisiahan. Untuak akhirat, ndak untuak ungku doh. Ndak untuak ambo doh, untuak awak. Ambo, Bapak Ibu, akan program nanti imam, oh, khususnyo kito nan lah berbaiat dulu, yaitunyo akan mambuek tabungan ziarah ka Aceh. Insya Allah, ambo baliak umrah nanti, ambo akan mambawa awak ka Aceh lai. Ah, caronyo manabung. Kalau ndak manabung, ndak talok dek awak. Kalau ka Lunang 300 nyo. Kalau ka Ulakan bisa ko 100 ribu ongkohnyo, wak. Kalau ndak ka paralu nah manabuang awak kalau 100 ribu tu, tu. Salangnyo piti dusun salasai juo tu lai tu. Kalau ka 100 ribu. Tapi kalau ka Aceh tu agak bajuta ongkoh, eh. Ah, manabuang wak 50 sakali wirid ni terain. Uni Nuh. Itu tatulih di HP den. Uni Tirain. Mukasuik Uni anak Deh Tirain. Ah, itu. Itu tatulih mah, tangan den nan manulihnyo. Ndak ambo nan manulih doh, tangan ko nan manulih. Mangalo ambo ni salah, tanyo ka tangan ko. Nah, mukasuik ambo kan, kalau mau sabuik, mau buek namo mandeh tu kan langsuang takana, langsuang nampak langsuang. Kalau namo mandeh tu, mandeh tu, andeh tu maso sayang ya, ambo. Andeh Tirain tu. Lah, ulang baliak. Ah, tu untuak ka dibawa ka akhirat tu. Di awak panen awak, bakigin anak awak, ndak ameh ka ameh jo dibali. Oh, gaek ko kan candu mambali ameh. Tajua sawit e dibali ameh. Bakigin anak e dibali ameh. Pulang ampulai e dibali ameh. Alah lah gadang ameh. Kasudahan e tando e ado, Mam. Kalau dibawa ka kama e, awak amuah pai nyo ko, tapi umah awak jo sia. Ah, tu tando ameh banyak rumah e. Kau lo nak mambuek cabuah apak tu. Ah, lah. Takuik e umah e tingga. Ba takuik e umah e tingga. Karano isi e banyak ni. Ameh e banyak. Ambo ndak ado nampak doh patang katujuah e. Urang kan banyak bana pe jarak anak wak, anak wak ngini. Aden 3 bulan si Pais tu, si anu tu mue ko. Si Ngicil tu 3 bulan bana puaso, gayo, diak gayo, gayo haji, 3 bulan umua ko. Pandai babaok, babaoknyo. Ndak ada masalah, urang 3 bulan dibaok, liam, tu dek ai. Kebal eh, kuaik eh. Ko anak lah 2 tahun ndak babaok ka laman doh, tibo babaok ka laman, ada mah pakai jantan sapo, disapo di ayam. Kalau mau ndak, saminggu nak je baok kalua lai. Kebal eh, tahan eh, tahan eh sagalo eh. Ungku tu yo ungku ado doa, ndak ado doa, ndak. Nah, taruih kaji lai tu ah. Ah, masalah ingku. Kalau lah jelas, awak sisihkan harta untuk akhirat, awak sisihkan waktu. Sudah awak subuah. Apo juo karajo ado tu, aku kan ndak subuah tu nak mulai tu lah. Tako uni pai dek uni karajo di PT, mungkin ka timbo yo jam 6 lah barangkek tu mah. Bajalan kaki tu ka sa-PT tu. Jo Honda. Bara bulan ini tingga tu. Bulan 9 mulai karajo. Terakhir tanggal 25. Tanggal 26 tu lah buliah ka mahkamah tu lai. Manimo anu lansuang lunehan umrah ongkos. Jan dipacik-pacik pitih. Kalau amuah pai ayah anak, telepon ayah anak awak. Pai dah pitih awak lai jo lai kuai. Nah, tu bantuak eh. Kalau ka bagiah kayannyo, inyo je diagiah neh baru. Apo salah eh dibawo urang umak ayah anak awak? Molah baranak ge awak dek eh. Bara jaso eh ni tu. Bara anak ni bara urang? Bara urang anak ni? Limo. Bara jaso eh jo tu tu. Asalah dibawo eh umrah. Limo anak dapek je nyo ah. Pailah jo, jo lah den agiah ongkoh eh. Tu caro eh. Ha, tu. Iyo, wak. Ha, baliak wak umrah, baru wak ziarah ka Aceh. Patang ko lah ziarah ka Aceh kan ado pai dong ku. Banyak ku tong ku kuean mambaok kami. Partamo wak alun baiat. Nan kaduo awak siko baru-baru mangaji. Cek lai mangko ndak babaok awak jauah. Jadi kalau lah manabuang, ha, insya Allah. Sana ongkoh kini ko matuih. Awak tabuang wak lah ado 200. Ongkoh sajuta, patang ko sajuta matuih ongkoh ya. Ha, bisuak ko bisa naiak tu ya ongkoh tu. Awak dalam mambangun iyolah baik. Ambo ndak mintak pitih awak ge doh, cuma ambo maarahan awak supayo pitih awak tu bisa untuak di jalan la ilaha. Kok ndak ka dimakan, bagana tamakan pitih awak dek awak. Kok congko ayam lah awak pulo ya, ayam kan sado dapek. Ado ayam ditinggaan untuak bisuak. Eh, mangakeh, ojo bana rajin, barajin nah mangakeh ko ayam untuak bisuak gai, ado lo. Nah, ado lo dimakan, eh, sado dapeknyo. Bisuak. Oke, lo liak. Awak jadi tingulu itu. Awak bakaceo untuak kaceo awak, untuak akiraik. Cubolah pikia-pikia dek induak dunsanak ambo di ma juo awak tingga, di Jakarta, di Medan, di Pakanbaru, ujuik e ado mam tu. Ujuik e untuak duyanyo. Tok buek umah, ngontrak umah, bali oto, bali kabun. Ndak barana urang pai marantau baniaik ka ma tu. Ado marantau, ah, mancari pitih tok buek musajik. Ado suko tu. Lah bapitih, eh, baru diagiah di hidayah mambuek musajik, buek musajik. Tapi sabalunnyo bapitih, adonyo pai marantau untuak buek musajik? Tak ada. Ambo nah, wak. Dulu ndak ado takana buek pondok pesantren ko dek ambo lah. Ah, lah agak bapitih, lah agak banyak jamaah, dapek mambali tanah, ah, baru takana nak mambuek santren. Sainggo taniaik di ati, sagalo razaki nan ado, kalau dapek neh, manjadi manfaat bagi urang. Kalau awak sorang manfaat razaki awak, bara lo lah. Ambo baoto kamari ko, sabananyo ndak manimo batin ambo doh. Oto tu dapek duduak salapan, sambilan jo sopir tu. Tujuah, lapan jo sopir. Ko ambo sorang ado tehnyo. Buek subang ko. Iyo, ko buek surau urang kayo di Balimba ajo, lah tak ado. Tapi ko manyumbang ka surau, ya, ini 22 juta, 30, ya. Lai tarang. Pi nyo buek surau tarang ajo dah. Ah, kini ambo kaban kek jo deh. Lah ado urang kini nan buek surau sorang-sorang tu. Ah, dibuek namo nan di surau tu. Tang bo di Solok dibuek namo surau, surau Alisma. Kiro ni Alisma buek kiro eh. Buek namo eh. Ya jo namo jo sia. Namo jo sia. Jo Tiar. Ah, Tiar. Bisuak buek surau, surau Baktiar namo surau eh. Surau Muntiar. Apo saro? Apo saro bisa juo. Sumbarang lah. Lah jadi, ah, tujuan ko mantau. Untuak bali buek umah, untuak nyangolahan anak, untuak bali ladang, untuak bali ameh. Alah dapek sagalo itu, balabiah. Ah, baru takana deh untuak mambangun, bak kecek jo tadi, baru nyo manyumbang leh. Pilah balabiah. Lah sudah umah e, lah hancak umah e, lah batambah bini e, gai. Limuah awak tu. Diagiah awak dek Tuhan suami kayo tu ditambahi bini nyo lah kayo. Lai buliah dek awak? Weh, induak-induak ambo je sadogonyo awak bampulai, basuami namo e. Marantau atau bausaho, lah laweh ladang sawit, lah rancak rumah, lah tamaik anak sakolah. Pitih masih banyak tu, babini ciek lai, lai buliah dek awak. Apo nan, baa kok sajaek tu nah awak? Oi. Ndak tantu die dah. Wah, tu nan indak buliah. Awak je sorang punyo nek. Alangkah indahnyo kito berbagi. Uda, Ajo. Ah, di kau. Kok baitu baa nye Da? Umah alhamdulillah lah rancak. Oto wak lah ado. Anak-anak wak ge lah tamaik sakolah mo Da. Tu baa pangana kau, takana dek wak mo di Uda kan masih gagah jo kuaik. Si Desi tu Da ampulai maningga. Anak e sorang baru Da. Kok nikah Uda jo inyo bara lah ka rancak e. Surau e tampek mangaji model tu. Siko mah. Surau awak mangaji lo ditanyo deh. Di ma surau ko mangaji itu ilmu dapek tu. Ah, itu urang e adolah Ibrahim Siti Sarah urang e tu. Siti Sarah tu lah sabapuluah tahun ndak baranak-anak. Hijrah, pindah disuruah Allah. Ditangkok Sarah ko dek rajo nan zalim. Sudah we tatangkok, dilapehan dek rajo, diagiah hadiah seorang wanita cantik, namonyo diagiah dek Ibrahim Siti Hajar atau Siti Hajir. Lah gadang Hajir, lah gadang Hajar, ah, kecek Ibrahim, Rah, ah, kabanyo. Baso Piaman nyo. Ah, kabanyo. Takana di ambo, Rah. Si Jir ko lah gadang, lah gadih gadang, lah patuik dicari tompangan. Kok baminantu awak lai baa? Ndak baa doh. Lai ado nampak urang dek Ajo, dek kau. Mukasuik Ajo, nan ka patuik mungkin jo anak awak ko, jo si Sarah ko ah. Sia gati kau? Kalau awak punyo pamikiran jo, sagancak ko anak ah, sacantik ko Siti Hajir, pado urang lain mandapek jo, alangkah indahnyo suami ambo nan mandapek. Kok jo Ajo nikah e baa? Tu nan ka ditiru jadi urang padusi. Iko indak, mamintak izin je, ke mintak tando tangan tapaso bakicuahan. Tando tanganan surek ko, ah, surek a ko Da, ado ka bini cerai tolong kau izinan. Diambiak surek tu dicabiak langsung. Tu wanita kini tu. Kalau Sarah ndak, inyo mausulan pado dapek wanita cantik ko dek lelaki sembarangan, alangkah bahagianyo ambo kalau suami ambo nan mandapek. Baa suami wak kalau bali oto baru ni sanang ati awak? Cilako awak. Baoto baru suami wak ni sanang ati awak? Dibali umah baru ni sanang ati awak? Dibali ladang baru ni sanang ati awak? Babini baru ni sanang ati awak? Ha, tu mode awak. Kalau oto baru, umah baru, ladang baru, iyo dek awak. Tapi kalau babini baru, indak dek awak. Pi dialah, ambo mauji nye, tando wak lai sayang kek laki wak tu mah. Kalau wak ndak sayang kan iyo, lah dek makan lah tu, kau manga, manga babini kayo karajo lah. Lah dek makan lah tu, tu ndak sayang urang ka laki tu. Ndak picayo, caliaklah. Sakik laki tu, usia tu. Samonyo pitih balure ni. Lah dek makan wak biaya sakolah nawa lah, kau bini, bini lah, 10 bini lah. Jadi makan den, ah, cubo sakik. Tapi kalau model urang siko ndak, setia. Bahkan ambo yakin, labiah sayang awak ka suami wak wakatu we sakik pado wakatu nyo sanang, ndak iyo? Wakatu we sanang lai ado wak pacah-pacah ka, yo? Wakatu sakik tu nama sakik jo. Sakik kapalo e di unjunan kaki e. Palo den sakik urek e siko jo. Urek e di kaki. Lah, ulang kaliak, bapak-bapak, ibu-ibu, induak dunsanak, kaum muslimin dan kaum muslimat, di mana saja Anda berada, kito pastikan kito manyiapkan nan ka dibaok mati. Nan partamo sakali dibaok amal yang soleh. Nan kaduo angko, barasiahan diri dari sagalo Sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada Tuhannya. Sini ibadah, situ ibadah, di mana-mana ada ibadah. Tu lagu urang kini mah. Pado lagu Misra Bolai tu. Misra Bolai tu anak mamak ambo tu, ayah suku Koto. Lagu Misra Bolai ko nan takana dek ambo dulu di anu tu, nan di Tiku tu nah. Dikijonyo den. Nyo basaluang ko yang lun, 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 la, lun, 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 la, lun, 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 la, lun, la, lun, la, lun, la, lun, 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 la, lun, la, lun, la. Dikijonyo den, dikijonyo den, aden ndak namuah doh. Dikijonyo juo baru, den amuah je lai. Lul, lal, lul, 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 lul. Ah, awak. Apo ni tirin ko digalak ni, Pak? Awak dipagalak. Bantuak, bantuak kah? Iyo, model tu lalu, arah tu nampak namo lul, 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 la, lul, la, lul, la, lul, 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 la, lul, lul, la, lul, la, lul, la, lagu lalu. Nah, kini awak lah baransua tuo. Takkan pernah kembali lagi. Hidup seperti jarum jam. Uni den gado ko galak-galak yo. Awak lo dipagalak. Sasakali awak kamainyo, awak dipagalak. Eh, awak pagalak. Kalian deh awak lo ngamek tu galak. Ah, tu bantuak e. Jadi, kini takah tu lah nan rancak. Mulai kini, baliak wak di surau, wak maangguak-angguak, bapikia-pikia wak lai. Nan ma nan ka dibawo ka akhirat, wak nan paratian jak tadi ambo nan cikuih ang pae. Mantang ndak buya caliak-caliak. Oh, caliak mainnyo, ha, samo ko, ha, ko sorang sikonyo. Ha, waangnyo nan caliak taruih ni tiang dak, ya? Ha. Ha, ya, kalau nampak gagah-gagah kalian sudah lah, ya. Ha, dek tu. Dek, kalau awak lah tahu, lah bapikia nan ka dibawo ka akhirat, mako kito pastikan kini lai, jan sampai lupo, sasampik-sampik balai anak rajo. Ni tantu den mukasuik tu. Sapayah-payah awak andeh, sarusuah-rusuah awak, sabansaik-bansaik awak, ah, jan lupo untuak ka dibawo ka akhirat. Mulo ambo contoh tadi, Ninuik tu manggaleh sate. Lari sate awak tak bajua, banyak sate awak. Jan lupo sadakah. Awak galeh sate, sate tu sadakahan. Kuah aja deh, aja jo agiah ka urang. Kuah sate den lai balabiah di ko, kuah lai ado pakan siko, ndak, ambiak lah kuah sate den kuah. Pado mambuang je. Muah urang limo tu pado mambuang. Pado den campakan, ancak kau makan, eh, muah urang tu. Ha, ndak. Salasai. Nan kaduo, barasihan diri. Ha, tu kaji lah. Urang liak mau tanyo, ado awak wakatu lahia ka dunia badoso? Wakatu lahia tu lah badoso awak tu. Tu ka tapana jo awak ko. Oi, wakatu lahia ka dunia ado mambawa doso? Pastikan wakatu awak ka mati etek, jan dibawa doso. Kalau mati wak, wak tinggaan doso. Jan wak bawa doso tu. Sabab itu beko nan ka bajadi masalah, nan ka jadi problema, nan ka jadikan bermasalah doso tu lah. Makonyo wak tinggakan doso. Doso di kaji fisik ko ndak banyak gai mah. Lah ambo sabuik dulu partamo ngaji, tigo doso wak sikonyo mah. Lai takana dek awak lai? Lupo. Ambo ulang sakali lalu lai. Nan partamo, doso tubuah. Lai awak batubuah? Oi, urang, lai awak batubuah? Disabuik urang baru sadar. Nah, dak takana dek maso inyo urang dah. Lai takana dek awak maso awak urang? Ah, badoso tu. Kalau ayam ado badoso? Kalau jawi? Ah, kalau ingin dak badoso, jan jadi jawi. Baa jawi dimakan aje padi urang ko, kanonyo ndak badoso. Jawi dah diak kontan aje di babini. Namak eh, nyudek jawi. Awak kan ndak jawi tu kan? Ah, badoso awak. Mako mintak awak tobaik. Astagfirullah, Rabb baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah, Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Kalau dulu ndak takah tu doh. Ande-ande ko, ah. Astaghfirullahalazim, innallaha ghafurur min kulli dzambin azim wa min kulli ma'siyatin saghiran wa kabiran, zahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan. Sampai sataruihnyo. Ha, samo main tu nyo bahas. Lah, doso jo urang mamintak maaf. Salah minta maaf, utang babayie, piutang. A kecek nan tuo-tuo. Utang ko kalau ndak dibayie di dunia, nanti di akhirat bayie. Ado ambo pitih ka akhirat ndeh? Jo bayie. Yes, jo amal awak, jo sumbayang awak, jo puaso awak, jo zakat awak, jo haji awak, jo sagalo macam nan ado di awak dibawo ka akhirat, walhasil kito bangkrut. Awak jua sate 100 cucuak, bauntuang 10 cucuak, misalnyo tu nia, nama nan manggaleh sate. Bauntuang 10 cucuak. Kiro untuang 10 cucuak ko untuak pambayie utang. Ado jo untuang itu lai? Awak lah sumbayang, awak lah puaso, awak lah bazakaik, awak lah naiak haji, awak lah umrah, awak lah babiaik, awak lah mintak kurah, awak lah batahlil, awak lah bazikir, awak lah batasbiah, banyak amal awak. Kiro nanti pambayie gonjiang, pambayie pitanah, pambayie sakik ati, pambayie utang pitih, pambayie tanah sapadan nan bacilok sajangka. Aduh, awak ado ko, Mam, ka manonton sudah ko, Mam, kok mati paja ko, Mam. Lai dikapik dek tanah apo indak? Awak nanti dima-dima, kalau mati wak kajaan pulang, Mam. Wak caliak bana paja ko mati, nan masak sapadan. Ado siko masak sapadan. Ambo hadir kamari nanti bilo maningga. Kalau ado siko tu, eh? Di kampuang jauah sina, sina ha, ado tu. Sajangka tu tanahnyo jadi pacakak, ado dek. Cucuan atok jadi pacakak jo lai. Cirik ayam jadi pacakak jo lai. Kan ngenek bana awak tu. Bagi nan lah mangaji jo ambo, ndak ado bari tu. Kajilah batunjuakan. Dunia ini milik Allah. Kalau diambiak punyo awak dek urang, kecekan milik Allah. Allah mahukum urang tu. Picayo ni tu. Kalau awak punyo, batakah awak jo urang ko deh. Andie lah awak deh, nyo tongku diambiak punyo urang, bialah. Bialah dikecek urang gai awak andie. Kalau ndak picayo, cubolah pai ka pangadilan. Sidang. Tanah sameter nyo, Bang. Nan ka dipacakakan. Uang sidang sakali sidang sinan. Uang pengacara sakali pertemuan sekian. Ah, disabuik dek urang Piaman, urang Minang. Kalau basidang, kalau bapengacara, seorang jadi abu, seorang jadi baro, cek, jadi abu, cek. Ndak ado kayu doh, cayia lindang tu, Mamam. Lindang tandas, lindang tandeh. Cubo turuikan kaji tadi. Diambiak dek urang sajangka, dipanjek kambiang awak dek urang, dicilok sawit awak dek urang, diambiak tanah awak dek urang. Kurah capek, pulangan ka Allah. Pasti Allah nan maagiah hukum. Sia nan mahukum? Allah. Kalau awak badoa, talok mahukum. Cubolah. Kalau dicikuih awak di urang, dicikuih lo urang tu, barana kuaik cikuih awak. Tapi kalau awak dicikuih urang, basabar awak, mangadu awak ka Allah. Kok dicikuih paja tu dek Allah, ah, baa kiro? Putuih kapalo e. Pati, mati utak e, pendek aka e. Ah, awak ndak mandoanyo seperti itu doh. Ambo mangajarkan anda lebih memilih bersama Allah, lebih memilih bersabar daripado naiak pitam, kadu mangadu ingkin kamai. Pengacara maha lo pado ladang tu neh. Harago ladang e saektar 120 juta nye. Upah pengacara ampek tu eh. Mangacak balian je pitih tu lai. Kalau ambo ndak managahan awak bapengacara gitu, tasingguang lo beko advokasi advokat tu beko, ah. Ambo ndak managahan doh, buek lah, tapi nan patuiknyo mungkin. Sedangkan urang PT je bak bermasalah, bak pengacara lai ancua, ko awak tanah 2 hektar nyo. Pitih nan dianuan nak 2 incek nyo. Kadang badunsanak lo tu lai. Badunsanak, bapakaro. Badunsanak ko caliak ayam, bulu ayam ni tu dah, Pak. Mangalapar lah. Cegak, mode tu badunsanak. Ambo ye, kalau badunsanak ko manyalasaian murahnyo. Sabuiklah masa lalu anda. Takana dulu jo, takana dulu diak, kalalo awak main tumbuak-tumbuak lana, tumbuak lana-lana, cawa lingka-lingka, baranak bidodari, pacah talua ciek. Awak, adiak awak, kan ado dulu saketek tu ndak? Alah, pacah talua sadonyo, tante. Lun. Ah, ko paja awak. Ini mah paja ka imam awak ko je lai. Lonte. Anyo lun bagawa. Lah delok ni tangan eh. Ah, ciluah dulu. Ah, lonte. Alun, lubang ako, lubang kalo, kana kalo. Puik, ah, tantu. Japuik aia, kana aia, masah baliuang, kana baliuang, nabang batuang, orang-orang ladang, salang ladiang gadang, kana ladiang gadang, apa makuak ula gadang. Takana dek uda, dek ajo, awak takah tu dulu, kalalok jo. Ah, baru bederai air mata. Kana ko sawik ko dipatangkan? Kana ko jawi sikua ko dipatangkan? Ko jawi ko kan awak dilie dek ko awak dulu, ba ko uni manjua. Uni tu ka balaki, uni jawi, uni jua kabau. Maliek anak uni bajua lo jawi. Kini uni lo baliak uni ka uni je malindangan. Ah, bacolah sejarah dulu. Ambo ayah ambo ye, ayah ambo tantu dek awak nyo ndak. Dek niniak tahu ndak, jangan lawak tu. Ayah ambo tu ye, kalau bacakak duo gadiak. Urang dulu kan hebat-hebat bacakak, basilek, bagayuang, pandai-pandai magayuang, pandai, kini ndak pandai. Ambo doa dapek namo gayuang tu. Doa gayuang tu murahnyo, pangkai hong. Saraik e ndak buliah sumbayang. Tu saraik e. Ambo turunan ka awak. Tapi baranti sumbayang, ambo baranti sumbayang. Ah, ndak usah ambo baco lai. Ambo ndak lo takana dek ambo. Apo 3-10 gayuang tu? Ah, tu gayuang nan karah e tu. Lah ka batinju duo gadiak. Abak ambo jo abak Yulinar patang ko pai ziarah nampak dek awak ndak? Kakak ambo tu, ah, tu laki tu sanak bapak kontan jo ambo, duo gadiak yo jo ambo. Lah ka ditinju e kakak tu lai. Ah, cek kakak e, "Yuang, ndak takana dek ang dulu, Yuang, pulang sikola, taruih ang pai ka sawah, ciek baduo nasi sabungkuih diak." Dibungkuih ne di induak e nasi ka sawah urang. Ah, pulang sikola, di eko kalau pulang nasi ndak ado doh. Ah, pai ka sawah, ah, nasi bungkuihnyo di sawah ko ciek baduo makan ko. Mangaletek tulang den manangan. Ndak ditinju e dah. Manangih kaduo-duo ko sudah. Awak kini kan indak, basilisiah baduo baradiak, ah, managakan laki, den laki den coga, den laki den kuaik, den laki den gadang, anu e kuaik. Ilimu e. Tu apo e dek uni? Ko asiang-asiang je pangana e pulo. Asiang di awak, asiang lo di e. Tibo tu, Tan. Kama jo tadi mantan kan leh. Ah, iyo tu. Ayuih, lamo galak ni ko ni, ah. Ko ni lampok muko lo. Apo nan takana deh. Ah, kameh je lah sorang kok yo itu di uni ambiak lah. Ko kan, imam lah pulo pisah lah. Anu nan dimakan e goreng lah tujuah abih deh. Alah tujuah abih deh. Alah, lah nampak dek awak kaji tu. Jadi mulai ini ndak ado basangketo badunsanak. Panyalasaian badunsanak tu ndak pengacara doh. Manyalasaian badunsanak ko, sabuiklah masa lalu anda. Waktu ketek kalau ado awak punyo apo-apo di doh dah. Ba kini lah punyo apo-apo kok bacakak awak. Satu piriang yang sama. Ciek samba gulai pisang dibuek induak bacakak-cakak awak di lok masi eh. Gulai pisang dibuek di induak awak pakai lok masiak. Ah, lok masiak tu bagai gangan tu. Ah, tu dapek kini awak ka basalisiah jo. Dapek kini ndak awak ndak ka liek maliek lai jo. Kalau awak lah basalisiah jo, anak kito basalisiah jo. Tapi kalau awak lai bagalak-galak jo, anak awak ko basobok galak-galak lai mah. Bagalak ka indahnyo sobok anak awak ni, Apak, lai sasanang je Apak, cek ke anak awak, dek anak kakak awak tu. Alhamdulillah, lai rumah, rumah sia ni rumah kakak ambo nan gadang. Apak sinan banyak. Ah, kalau ayah ambo kini ndak tahu tu, ndak tantu di urang ni doh. Antu deh nyo jauhi, antu deh nyo. Ah, tu bayo. Jadi kalau manyalasaian badunsanak ko, ndak parlu jo urang lain. Mangalatak, kalau ciko di ayam, kusuik-kusuik bulu ayam namonyo tu. Ndak bisa, koko gadang masalah iko laweh, tanah iko ini, ini. Abihan. Awak kan lah mangaji mah. Ado nan awak punyo di dunia ko? Sia punyo tu? Punyo Allah dipacakan baa awak kasudahan beko tu. Ndak takah tu matematika tu jo. Oh, Son. Kalau punyo urang dipacakan, kini, oh, si B babini. Ah, tu bini urang tu dipacakan, ndak jo inyo dipacakan jo urang lain. Lah jadi bini si B, mangalo si A jo si C cakak. Gilo macam tu. Ayo gilo namo itu. Jadi itu tigo tu. Lah jaleh milik Allah. Cubolah ambo tanyo, deh teh dunia ko sia punyo sadolah eh? Ado nan awak punyo? Ajo punyo ajo ado. Amba bantuak eh, cubo caliak dan. Mancaliak lo awak basamo, baa bantuak nan punyo ajo tu. Lai gadang. Alah. Nyo lah mangaku punyo Allah sudah, tapi ado juo punyo e gaje. Tapi lah mangaku sado e milik Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil, milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di, ah, kalau lah milik Allah sado alah, eh, lah abih punyo awak tu ndak? Kalau lah abih punyo awak ado jo, lah abih punyo awak ado jo awak lai. Lah liek, kalau ndak ado awak, sia nan ado lai? La ilaha. Ha, beko mangaji kami kau sarolah, eh. Ndak ado pulang surang alah, eh, doh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.